CBN a rak zohtu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. July 18, zanlei sumlam 4 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. Mindat Matupi lei ah sac ralkap motor rung 100 leng an kai. Chin ramkulh Mindat Matupi lei a kaimi sac ralkap motor rung 130 leng cu July 17 ah Magwe ramṭhen Pakhoku peng in ai thaw tiah theih a si. Laitlang lei ah a kal lai tiah ruahmi motor 30 cu nizan zinglei ah voikhatnak a chuak. Sumlam tlawmpal a rauh hnu ah motor rung 100 leng a chuak ṭhan tiah theih a si. Motor rung cu muka in an khuh caah motor chungah zeidah an phorh ti cu ka thei lo tiah Pakhoko khuami pakhat nih a chim. Chin ramkulh Mindat Matupi lei a kaimi sac ralkap motor rung he pehtlai in CDF Mindat nih mipi nih theicia ding in July 17 zinglei ah cathanh an chuah. Matupi peng ah a ummi sac ralkap pawl caah hriamnam le riahchawh cu thlali voikhat an kuat tawn hna i atu motor rung hi a voi linak a si tiah theih a si. Sac ralkap motor pawl caah thihnak lam tiah an auhmi Mindat Matupi lam cu mengza le mengli aa hlat. A hlan i motor rung pawl zong CDF Mindat le CDF Matupi nih Mindat Matupi kar ah fak in an rak doh hna caah sac ralkap tam an rak thi tiah theih a si. Falam Hakha lamcung kahdohnak ah hma a pumi sac ralkap 15 cu Hakha sizung ah an phan. Chin ramkulh Hakha le Falam karlak kahdohnak ah hma a pumi sac ralkap 15 cu Hakha sizung an phan tiah thawng theih a si. Falam in Hakha lei ah a rami sac ralkap pawl cu CJDC le CNA nih an kah hna caah kahdohnak atu le atu a chuak i sac ralkap cu July 17 zanlei lawng ah Hakha khua an phan kho. Sac ralkap pawl Hakha khuachung an luh lio ah bomb voikhat a puak. Sac ralkap pawl hi July ni 7 ah Falam in an rak i thawh i Falam Hakha karlak hi meng 40 aa hlatmi a si i sumlam tlawmpal lawng a raumi lam a si ko nain sac ralkap pawl hi nihra an rau. Falam Hakha karlak ah sac ralkap pawl cu CJDC, CNA phufonh nih voi tampi an kah hna caah sac ralkap a thimi an tam. Kahdohnak chungah mipi hriamtlai pahnih an nunnak a liam i 10 hrawng hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralkap pawl nih Falam Hakha lamcung ah a ummi Ṭal le Chuncung khua inn 30 le inn nga leng an khang tiah thawng theih a si. Sac ralkap pawl kahdohnak chungah anmah le anmah an i that. A luancia June 28 ah Myanmar India ramri ah a ummi Lailenpi khua in Matupi lei ah a rami sac ralkap pawl nih raifan in a zawmi ralkap pahnih cu an phorh hna. Lailenpi le Matupi karlak hi motor in nikhat chung kal a si. Asinain sac ralkap pawl cu hriam he ke in an kal caah an ruah ning tluk in an lam a tluang lo. A zawmi le hliam a pumi pawl zong an lamthluan ah an i tel. Cu bantuk lamhar ah si tlamtling lo ruangah a zawmi an hawile cu an thah hna. Lailenpi le Agyu khua karlak ah kahdohnak a um lo. Kanmah leimi zong an um lo. Kahdohnak chungah raifan nih a tlunmi an hawile pahnih ruak kan hmuh. Cun Emlai le Yankan khua karlak kahdohnak ah hma a pumi pahnih zong an thah hna tiah thilfiang a theimi pakhat nih Mizzima ah a chim. Cun July niruk nisarih kahdohnak ah a thimi ralkap ruak pawl cu inntang le lamkam ah an hlonh hna i CDF Matupi nih an khanghpiak hna. A hlan ahcun Ralram kan kal tikah kan nau nang cu um ko, nupi le fa he an si tiah zawn i ruah a si. Sihmanhsehlaw atu ahcun kahdohnak a um tikah zeitik dah ka zaam lai ti a bawmmi lawngte an si tiah ralkap hlun pakhat nih Mizzima ah a chim. Ralkap a lutmi pawl zong hi fimnak ṭha tein a ngei lomi an si i a leng an um lio zongah an duh paoh a ṭhu dirmi an si. Ralkap chung an um tik zongah an duh paoh in an um ṭhiam i ralram an kal tikah mipi innlo khangh, fiar le thahnak hna an duh paoh in an tuah. Khuachung an rak luh tikah hnahnawhnak kan pe hlah u, hna nan kan hnawh cun nan khua kan khangh dih lai. Hnahnawhnak a kan pemi khua pawl an khanghmi a tlawm ti lo. Nan khua ah meithal kuankhat a puah ahcun atu bantukin inn khanghpiak nan si lai tiah khanghpiak a tongmi khuami nih Mizzima ah a chim. Lailenpi le Matupi karlak ah sac ralkap le CDF Matupi cu kahdohnak voili a chuak i sac ralkap 15 an thi tiah theih a si. Mizoram ah Kawlram mi pakhat sinin bingrang Ruby ting 19 man an tlaih. India ram Mizoram kulh Zokhawthar le Melbok kar ah Kale peng Lapachang khuami Lozawimawi kum 25 sin ah bingrang tate kilogram cu Mizoram palik nih July 15 ah kan tlaih tiah cathanh an chuah. An tlaihmi bingrang 38 kilogram a man cu Ruby ting 19 a si. July 11 in 17 tiang Mizoram ah rithaisii phungning loin thil kuat, hriamnam le fiar ruangah Kawlram mi pakua kan tlaih hna tiah Mizo palik cathanhnak in theih a si. Cun Manipur ramkulh India-Myanmar ramri lam ah rithaisii voihnih tlaih a si tiah Assam Rifle ralkap nih cathanh an chuah. Hlaing peng ah ralbawi Aung Naing Phyu le Cucu Aung nuva meithal in an kah thah hna. Yangon ramṭhen Hlaing peng ah ralbawi Aung Naing Phyu le Cucu Aung nuva hna cu motor in an i chawk lio ah meithal in an kah thah hna tiah khuami sin in theih a si. Bayin Naung lam ah a ummi ralbawi Aung Naing Phyu le Cucu Aung cu motor in an i chawk lio ah Bayin Naung lam number 9 ah minung pahnih nih a nei tein an kah hna caah ralbawi Aung Naing Phyu le Cucu Aung i an hna awng le an nakhaw an khen hna i an thi tiah sac ralkap thawngṭial News of Myanmar nih a thanh tiah theih a si. Tuzing pakua ah a si. Mah hlan ah dalan an si tiin kan ruah. Sac ralkap lei in thawng an rak kai lawng ah ralbawi nuva an si ti kan theih. A va cu motor chungah a thi colh. An nu bal hi motor chungah a thaw cu tang rih nain a thi tam tuk a chuah cang caah a thi lai tiah kan ruah. Palik le ralkap tampi an rak phan tiah khuami pakhat nih a chim. Anonymous Album Guerrilla phu nih tuni July 18 ah sac ralkap kuttang ralbawi Aung Naing Phyu cu kan tha tiah cathanh an chuah. Palawa ralzam nu pakhat bomb rep aa lamsual i a ke khatlei le a mit pahnih a rawk. Chin ramkulh Palawa peng Bawlung celhtual ralzam camp in Pi Wing Khin kum 42 cu ramlak ah mehhang a kawl lio ah bomb rep aa lamhsual i a orhlei ke aa tan i a mit pahnih a rawk tiah Zalen nih a langhter. A luancia June ni 20 ah Katachawng khua in Palawa khuapi ah a rak zammi Pi Wing Khin cu khua pawng ah a ummi tiva ah mehhang a kawl lio ah bomb rep aa lamsual i a orhlei ke aa tan, a mit pahnih a rawk, a orhlei karuk a kiak, a hmai le a hnar ah mei nih a duah, a orhlei kut mei nih a duah tiah theih a si. Atu hi Rakhine ram Sittwe sizung ah an thlop lio a si i a eidin rawl le thil cu pep in rawn a si tiah Zalen sinin thawng theih a si. Sac ralkap nih kahmi hriamngan ruangah Mobe khuami pakhat hliam a tuar. July 18 zinglei kahdohnak a chuahnak Shan ramkulh thlanglei Mobe peng ah sac ralkap lei nih an kahmi hriamngan ruangah mipi pakhat aa hliam tiah khuami pakhat nih a chim. July 18 zing sumlam 2 hrawng ah sac ralkap le KA, KNDF, MBPDF kar kahdohnak a chuak i sac ralkap phekung nih hriamngan lei zong in khuachung an kah tiah theih a si. Khuachung ah hriamngan a tlak caah phungyi umnak hmun Damayun zong a rawkmi cheukhat a um tiah khuami sinin theih a si. KO peng ah kahdohnak um loin sac ralkap nih vanlawng in an kah hna. Sagaing ramṭhen KO peng Tawadi khua, Monghla khua le Pinsengkhin khua ah sac ralkap nih vanlawng in July 18 zinglei suimilam 10 hrawng ah an kah hna tiah khuami sin in theih a si. Sac ralkap nih July 17 ah Ye-U lei in thazaang 100 leng Tawadi lei ah an lut i phungki pawl umnak inn ah umhmun an khuar. July 18 zinglei ah khua chaklei kap ah hriamngan 10 leng in an kah. Kahdohnak zong a um lo. Zeiruang ah dah an kah zong kan thei lo. An kah dih tlawmpal ah vanlawng pathum in an kan kah hi a si. A tlimi he aa thupmi he an um tiah khuami pakhat nih a chim. July 14 ah Dabiyin peng Nachualei kap Namya khua cu sac ralkap nih vanlawng hman in an kah hna caah mipi pakhat a nunnak a liam i hliam pahnih nih an tuar. Hliam a tuarmi chungin pakhat zong a nunnak a liam ṭhan tiah theih a si. Vanlawng in kahdoh a tongmi Dawei khua, Monghla khua le Pinsing khua i a ummi khuami pawl cu zeidah an lawt timi a fiang rih lo tiah khuami pakhat nih a chim. Myanmar ralzaam 30,000 leng nih ID card an ngah cang. Ngakchia 11,798 le nu 1047 tel in Myanmar ralzaam 33,316 cu a luancia February thla thawk in Mizoram hmunkip ah an i dor tiah Mizoram News nih July 17 ah a thanh. Myanmar in Mizoram ah a rak zaammi chungin lawmaker minung 14 an i tel tiah cozah lei riansang tlaimi nih Mizoram News ah a chim. Cun minung 33,316 chungah minung 30,299 cu an sining ṭha tein lak khawh an si cang tiah a chim fawn. Cozah nih chuahpiakmi ralzaam kat hi Mizoram ah hmapungṭinnak ca lawng a si lai i cozah program chungah phunglut a si lai lo. Cun ralzaam 30,000 leng zong ralzaam sinak ID card chuahpiak an si cang. ID card nih a sawh duhmi cu Mizoram ah a ummi Myanmar rammi kha a si. Cun hi ID card hi tette ca lawng ah hman khawh a si lai i cozah program caah phunglut a si lai lo. Mizoram ah ralzaam camp 156 leng cu cozah NGOs le khuanu khuapa bawmhnak in dirh a si i Saiha ah inn 41, Lawngtlai ah inn 36 le Champhai ah inn 33 tiah sakpiak a si tiah theih a si. Atu tiang ah Myanmar ralzaam hna nih Mizoram ukphung lei buainak ah an i tel rih lo tiah Mizoram cozah nih a thanh. Ralzaam a tam deuh hi Chan ramkulh in a rami an si tiah Mizoram News sin in thawng theih a si. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.